hasi un orashon pa pidi Dios tuma e kontrol di e sirbishi aki. Ban bisa Dios den e orashon aki, danki, danki pa un dia, danki pa pasobra bo a permití nos ta akinan awe mainta un biaha mas. Danki pa bo bendishonnan, danki pa bo privilegionan. Ban hasi orashon rumannan. Sera boso wowo, nos tur por kuminsá. Maraviyoso Dios, Dios poderoso, Dios grandi, Dios merecedor di tur e alabansa, di tur e adoracion cu nos ta bin duna bo awe mainta. Danki Dios, danki pasobra bo ta ei cu nos awe, Señor. Danki pasobra bo lanta nos un biaha mas y bo tin nos kinan, Señor. Danki pa bo misericordia, pa bo amor. Danki, Señor, pa e rumannan cu ta kinan. Danki pa e amigonan, Señor. Danki pa oportunidad cu bo a duna nos awe mainta. Nos kier duna bo nos mihor adoracion. Nos kier duna bo e mihor alabansa, Señor. Drenta den nos bida, drenta den nos cas y haci cosnan grandi cu abo so sa haci, Dios. Danki den nomber di Jesus. Amen. Cuanto di boso ta duna un gloria na Dios? Tur e gloria ta pa nos Dios awe mainta. Amen. Mi rumannan, ban hasi, ban lesa Bijbel na Mateo 28, 19 te ku 20. Awe ta un kulto misionero i nos kier rekordá kada un di mi rumannan i amigunan ku e mishonnan ta algu importante pa nos, bèrdat? Ora nos ta aseptá Hesus, ora nos ta disidí tuma e nos ta tuma e desishon di sigui Hesus, nos ta aseptá e mishon aki tambe. Ban hasi e ban lesa Beibel. Ami ta lesa uno, boso ta lesa e 20, nos huntu. Bai anto i hasi hende den tur nashon mi disipel, batisá nan den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Nos tur huntu, i siña nan kumpli ku tur loke mi a manda boso, i sa ku mi ta ku boso tur dia te na fin di mundu. Amèn! Boso ta kere esaki, rumannan? Amèn! Esaki ta nos mishon, ruman. Esaki ta nos mishon, gana almanan, bai prediká di evangelio. Esaki ta nos mishonnan, ruman. Asina ta ku ban sera nos wowo, ban adorá nos Dios awe mainta, ban dun'é tur lokual e meresé. No wòri ku otro kos, djis wòri ku Dios awe mainta. Sera bo wowo i habri bo kurason pa e. Mi ta entrega mi mes. Mi ta entrega mi mes pa bo usa mi. Mi ta. ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper pa primintí mi. Semper lo bo te, mi Señor. Ami ta kere esei, bo sa e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper pa primintí mi ku semper lo bo te, oh mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, el Dios maravilloso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Bo ta e lus den mi kaminda, mi guiador. Bo ta pa semper pa primintí mi ku semper lo bo te, oh mi Señor. Ami ta kere esei, paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, el Dios maravilloso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor, bo ta mi fiel guardador, bo ta todopoderoso, el Dios maravilloso, bo meresé adorashon i tur gloria i honor, paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Paso bo ta mi Señor. Esei ta nos Dios, e úniko ku meresé tur e adorashon i e honra. Tur e gloria i honor awe mainta Dios so meresé. Bati bo mannan di kurason rumannan, paso Dios ta kinan awe mainta. E ta wardando un alabansa, e ta wardando un adorashon sinsero di parti di bo. Habri bo kurason, wak den espíritu. Sinti su presensia, paso e ta kinan rumannan. Rumannan, boso por tuma asiento. Mi ta pidi ruman Sandra e ta bai presentá nos informashon di mishonnan. Gloria na Dios. Cuanto di nos ta bisa gloria na Señor? Gloria na Dios. Amen. Maranata, mi rumannan. Cristo ta bini. Amen. Palabra di Dios ta bisa cu evangelio aki mester wordo predica rond di mundo. Y cuanto di nos ta wardando nos Señor? Cuanto di nos ta bisa gloria na Señor? Gloria na Dios. Bon, mi rumannan, nos ta bay wak un video pa nos eh, mira con evangelio ta wordo predica na otro paisnan. Amen. Se dieron cuenta cuando las aguas del diluvio las ahogaban. No, ese no. Esey no ta, esey no ta e video. Bon, mi rumannan, nos ta bay lesa palabra di Señor den e buki di Salmos 126, versiculo 5 y 6. Amén. Salmo 126, 5, 6 ta bisa, Esnan ku sembra ku awa na wowo lo kosechá ku grito di alegria. Esun ku ku bai na yoramentu karga kargando e saku di semia, sin duda lo bolbe ku gritu di alegria, kargando su bohinan den mainshi. Amen. Rond di mundu mi rumannan tin pastornan, hòmbernan, famianan ku nan ta predikando e palabra di Señor. I kere mi, manera mi ta mira, nos a yega tin e experiencia di tin nos pastornan, nos tin nos pastor William Kinanan, y no ta facil pa nan, no ta facil pa e nan laga nan paisnan, no ta facil pa nan siña idiomanan, no ta facil pero nan tin nan tin un un deseo den nan corazon, e deseo di predica e palabra di Señor. Amen. Y cuanto di nos ta sinti gradici cu Señor pa e oportunidad cu ta regala nos di tin un misionero kinan? Amen, berdad. E ta un bendicion pa cada un di nos. Amen. Pero asina tambe mi rumannan tin pastornan rond di mundo predicando e palabra di Señor den e lugarnan por ta den desierto, lugarnan dificil, pero nan tin e, e deseo, otro vez mi ta repeti, nan tin e deseo den nan corazonnan y nan, nan no ta wori laga, y nan no ta wori laga nan paisnan, nan no ta wori laga nan costumbernan, nan tin djis un meta, Y e ta cu e palabra di Dios wordo predica rond di mundo. Amen. Y e ta alegria pa nos ora nos ta wak, ora mi ta wak e video. E ta un alegria pa nos pa wak con e palabra di Señor ta wordo predica na Italia, na Venezuela, Cabo Verde, Boneiro, Frans Guyana, tur e lugarnan aki, nan ta, e pastornan ta bisa, tin pastor cu a muri, Pero nan a muri predicando e palabra di Dios. Nan a muri haciendo loke Dios a manda nan, cumpliendo e e mision cu Dios a manda nan. So e ta un placer, e ta un bendicion pa nos. Mi no sa si nan a logra haya e video. Amen. Nos ta bay wak nan, mi rumannan. Pa boso deleita mescos cu ami lo deleita den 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 esaki. Italia. Hace unos días Dios permitió realizar el bautismo de cuatro nuevas almas en la ciudad de Spezia. Damos gracias a Dios por permitir el crecimiento de la obra misionera. Venezuela. El pasado 24 de julio falleció el pastor José Tidulfo Valero. Damos gracias a nuestro Dios por la labor que realizó en pro de esta misión. Rogamos sus oraciones para que Dios consuele y fortalezca a su familia. Cabo Verde. El domingo 25 de julio se realizaron bautismos de nuevos hermanos que entregaron su vida al Señor Jesús, dentro de los cuales estaba Valerie, hija del misionero Jeremías Velázquez. El pasado primero de agosto se realizó la tarde misionera con los misioneros de las islas del Caribe. en donde los hermanos de Bonaire y Guyana Francesa se unieron para invitarnos a este hermoso programa. El 30 de julio se realizó un conversatorio con los misioneros, donde se tuvo la grata compañía de nuestra hermana Isabelita Torres, liderando el conversatorio. A continuación, les presentaremos un audio con un segmento de la reunión. Ella ayudó a la obra del Señor en Bolivia, en Perú, en Ecuador, y aún aquí en Colombia, también en España, Canadá. Y Dios le concedió a ella un honor, yo diría, un privilegio, haberse ido a Francia. Cuando nosotros vamos a la casa de Dios, vamos a oír y a cumplir. Así que yo oía, yo era nueva y salía por las calles a compartir lo poco que yo había entendido del Evangelio, porque yo no tuve grandes escuelas. Yo conocí un evangelio muy sencillo y un evangelio que transformó mi ser. Ese fue el principio. Entonces aprendí poquito a poquito a orar. Y fue en oración que se amplió mi visión. Les recordamos que el próximo 27, 28 y 29 de agosto estaremos realizando el ayuno mundial. Ayunamos, pedimos a Dios y Él fue propicio. Es una invitación para todos los hermanos en Colombia y en el extranjero que deseen unirse a este clamor. Será una gran bendición. Amèn, amèn. Kuantu di nos ta bisa gloria na Dios? Kuantu di nos ta kontentu pa e palabra di Dios wòrdu prediká? Amèn. Mi rumannan, kere mi, esaki ta un, e ta algu ku ta touch mi. Paso, un dia e palabra di Dios a yega na mi famia. I por ta no tabata un hòmber ku a bai afó. No tabata un hòmber ku a haña oportunidat di bai afó den den otro pais. Pero e tabata un hòmber ku tabata tin e un mishon di prediká e palabra di Dios. I esei ta e mihor regalo, wow, ku Dios a regalá mi famia i ku a regalá nos bida i ku mi por regalá mi famia. Ku nan konosé Jesucristo. Amén. I awor tin tin oportunidat ku den otro paisnan, sin importá e koló di nan, nan koló, si nan, sin importá nan estatus, sin importá loke nan ta kome, nan kultura, nan por konosé Jesucristo. Amén. I esei mester yena nos di alegria. Mi no sa, mi rumannan, si anos por pensa meskos ku e ruman Isabelita Torres. El a bisa, Mi no tabata konosé hopi, pero loke mi tabata konosé, mi a kuminsá siña. E mi rumannan, siña palabra di Dios, bisa otro hendenan ku Jesucristo a muri pa nan i ku Jesucristo ta stima nan no ta difísil. Pero nos mester tin e deseo i estimashon pa e hendenan meskos ku Jesucristo a hasié. Amén. Mi ke invitá nos tur lanta para. Nos ta bai hasi un orashon. Nos ta bai hasi orashon pa e pa e mishonnan aki, pa kada pastor, pastor di Italia, Jairo Pedroso, e pastor di e misionero na Venezuela, David Hernandez, Cabo Verde, Jeremias Velasquez, Boneiro, Onesilber Echeverry, Frans Guyana, Carlos Mendoza. Amen. Pero tambe nos ta bay haciele pa nos pastor. Mi rumannan, y nos ta bay hacié pa nos mes. Mi no sa, mi ruman, nos no mester hopi. Loke nos mester ta loke Dios a duna nos kinanan, Su palabra. Skucha i obedesé palabra di Señor. Hasi loke Señor ta manda nos i Señor a manda nos prediká evangelio aki rònt di mundu. Awor nos ta na Aruba i Aruba tambe mester konosé di Señor. Amen. Nos ta hasi un orashon pa Señor fortalesé e famianan tambe de esunnan ku a pèrdè nan esposo. Amen. I pa e palabra di Dios sigui kore rònt di mundu. Amen. Esun ku kier i tin e deseo por inisiá e e orashon. Tata maraviyoso, Señor Jesucristo. O Dios, danki Señor, danki, danki Señor. Solamente nos por bisa bo Señor danki pa e oportunidat, Señor. Ku bo a regalá nos di konosé bo palabra, Señor. Ku awe mainta lo por tin un servisio na papiamentu, Señor. I ku e rumannan, Señor, ku por ta ta fastioso, difísil pa nan komprendé spañó, nan por bin deleitá, Señor, den e idioma i kanta alabansa pa bo, Señor. Dios, e oportunidat ku bo ta regalá nos, Señor, di ta kinanan, Señor, na Aruba ta un oportunidat grande, Tata maraviyoso. Pero nos ta roga bo, Señor, nos ta pidi bo, pone e deseo den e kurason di kada ruman. Usa, Señor, bo iglesia, Señor, pa kada un ta dispuesto pa bisa su besiña, pa bisa su amigo, pa bisa su kolega di trabou, pa bisa su kolega na skol, pa bisa e personanan ku ta rònt di nan, Señor, ku bo ta stima nan, ku bo a muri pa nan i ku bo tin un propósito pa nan bida, Tata maraviyoso. Nos ta roga bo pa kada mishon, Señor, rònt di mundu. Señor, mira, Señor, nos ruman, Señor, nos misionero na Italia, na Venezuela, na Cabo Verde, na Boneiru, na Frans Guyana, Señor, i rònt, Señor, di mundu, usa, Señor, kada un di nan. Nos ta pidi Bo pa nos pastor tambe, Señor. Bendishoná su bida, bendishoná su famia kada dia, Señor. Usa kada un di e hòmbernan aki, Señor, ku ta dispuesto pa prediká Bo palabra. Nos ta roga Bo, Señor Hesus, fortalesé e famianan. Desunan, Señor, ku a perde nan esposo, Señor. I laga nan, Señor, tòg usa, Señor, kada un, Señor, di nan talent pa sigui sirbi Bo, Señor. Paso ainda, Señor, tin trabou grandi, Señor. Dios maraviyoso, nos ta kere, Señor, ku e palabra aki ta poderoso pa transformá bidanan, Señor. Laga nos comprende, Señor, cu e solucion di mundo, Señor, no ta mas placa, no ta mas cosnan di medicina. Señor, e solucion pa cada persona, Señor, ta e salbacion cu ta bin di Bo, Señor. Usa nos bida, Señor. Bendiciona nos pastor, Señor. Sea cu e Señor nan ta yong o nan ta grandi, Señor. Usa nan di un manera maraviyoso, Tata maraviyoso. Nos ta pidi Bo, nos ta suplica Bo y nos ta gradici Bo pa por conoce Bo palabra, Señor. Den nomber di Hesus. Danki Señor. Cuanto di nos ta bisa gloria na Dios? Gloria na Señor. Bon mi rumannan, nos tamen ta, eh, boso por tuma asiento? Nos tamen ta sirbi Señor cu nos ofrenda. Amen. So, e misionnan aki, nos tin cu haci oracion pa nan. Nos tamen tin un mision na Aruba, pero nos tamen tin cu aporta de loke Dios ta duna nos. Nos tamen ta duna pa e hòmbernan aki sigui, sigui prediká evangelio. Asina mes, mi ruman, ku duna un bonita ofrenda awe mainta, ku nos ta hasié, esei ta nos parti, i nos a hasié pa Señor. Amén. Dios bendishoná boso. Mi rumannan, nos ta duna un bon biní na e amigonan ku a kaba yega. Boso ta bon biní na kas di Dios. Mi ta pidi rumannan ken tin versíkulonan awe mainta. Nos ta pidi ruman Monica Herrera y nos ruman Judith pa yuda nos recoge ofrenda. Amen. Amen. Un otro ruman ku por tin un versíkulo? Nos ta kuminsá ku alabansa. Amen. Dios awe mainta. Sera bo wowo i ban kanta pa Dios awe mainta. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na en comunión. Algo bon ta bai pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos ta hunto aki na en comunión. Algo bon ta bai pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Algo bon ta bai pasa, algo bon ta warda nos. Nos ta hunto aki na alabando Señor. Nos kier pa Jesucristo wordo alsa, asina tur hende por mir'e, pa tur acept'e y reconoce cu Cristo ta e berdad. Nos kier pa Jesucristo wordo alsa, asina tur hende por mir'e, pa tur acept'e y reconoce cu Cristo ta e berdad. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Pasonan firme nos a tuma over, no tin nada cu por stroba nos. Poderoso ta nos oracion, pa basha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Pasonan firme nos a tuma over, no tin nada cu por stroba nos. Poderoso ta nos oracion, pa basha diabel abao, tenele abao, abao, abao. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Esey nos kier, esey nos kier, e nomber di Cristo wordo alsa. Amen. Gloria na Dios. Esey, esey nos kier. Esey ta nos proposito. Pa nomber di Cristo wordo alsa. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Cuanto di boso ta duna un gloria na Dios? Amen. Mi rumannan, mi ta laga boso cu nos pastor. Ta yega e momento pa nos scucha e predicashi. Boso ta cordialmente invita pa scucha e predicashi. Amainta. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Danki Dios pa e oportunidad cu e ta duna nos awe mainta. Amen. E ta un bendicion asina grandi y mi ta kere cu ta hopi bon pa nos por bisa Dios danki pa e oportunidad aki. Amen. Mi kier invita mi rumannan pa habri bo Bijbel na buki di un di Juan capitulo un vers seis. Nos lo bay lesa palabra di Dios. E carta di Juan capitulo un vers seis. Nos lo bai lesa palabra di Señor. Amén. Bon bini na cada un di nos rumannan y nos amigonan. Boso ta bon bini na cas di Dios. Amén. Nos ta un iglesia comprometi cu Dios y e proposito di di nos ta pa siña palabra di Dios. Amén. Rond mundo. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Un di Juan capítulo 1 vers 6 nos lo bai lesa palabra di Dios awe mainta. Amén. Gloria na Dios. E palabra di Dios ta bisa asina, nos por lesa hunto please? Si nos bisa cu nos tin comunion cune y sin embargo nos ta cana den scuridad, nos ta gaña y no ta practica e berdad. Nos por lese atrobe please? Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Mi kier invita boso pa tuma asiento, please. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bo mi rumannan, awe mainta mi kier bin ku un tópiko ku ta e komunion ku Dios ta posibel. Amén. Boso por ripití ku mi, please? E komunion ku Dios ta posibel. Gloria na Dios. Mi rumannan, algo nos mester komprondé hopi bon i esei ta ku nos mester Crece den nos comunion cu Dios. Amén. Y esey ta e problema di mundo. Bo sa mi rumannan, e den e tempo aki nos tin hopi cos, hopi ciencia, hopi tecnologia, hopi invento, nos tin hopi placa den mundo aki y hopi cos. E mundo aki e nos por bisa awo nan tine, pero Ora nos ta bai den e relashon ku Dios, e komunion kuné, nos ta wak ku esei si no ta asina man'é e otro kosnan ku nos ta wak rònt di nos bida. I esei ta algu ku nos mester pensa awe mainta i nos mester reflekshoná den dje, Kon ta mi komunion ku Dios? Kon ta e komunion di mi ku Dios? Amén. I esei ta algu ku mi kier Invitá kada un di boso pa reflekshoná den dje, Ey, kon ta e komunion di mi ku Dios? Amén. No mester pensa den dje. Si mi ta puntra, si por ta Dios ta bisa, ta puntra mi, Ey, kon ta bo relashon ku mi? Kiko mi ta bisa? Kiko mi por duna di respuesta pa Dios den e pregunta ei? Ta bon? No ta bon? Mi tin kosnan promé ku Dios? Mi ta buska otro kos promé? Mi ta laga Dios di dos, di tres lugá den mi bida? Mi rumannan, pero esaki ta algu ku nos mester reflekshoná den dje. Amén. Pasobra Hopi biaha nos ta puntra of nos ta papia cu un hende over di dje y hende ta bisa nos, no, ami tambe tin un relacion cu Dios. Ami tambe ta cana cu Dios, mi tambe ta kere den Dios. Pero tende bon, e palabra di Dios ta bisa, si nos bisa cu nos tin comunion cune y sinembargo nos ta cana den scuridad, Nos ta gaña i no ta praktiká e bèrdat. Amén. Esei kier men, mi rumannan, e respuesta no ta algo ku nos ta bisa mi ta bon. E respuesta pa e pregunta aki no ta algo ku bo por bisa mi ta kere den Dios. No, e kos ku ta mustra si nos tin un bon komunion ku Dios ta kon nos ta kana. Kon nos ta biba? Amén. Kiko nos ta hasi? Nos ta obedesé Dios? Nos tabata atende e e video di informe misionero di i nos atende di nos ruman Isabelita Torres i el a bisa algo ku a impreshoná nos bida. Nos tabata gentere misioneronan di ku nos ta siña palabra di Dios rond di mundo. E ruman aki tin ochenta aña kaba. Pero el a bisa nos den e reunion, den e meeting ku nos tabatin kuné, el a bisa, M'a tende palabra di Dios, m'a obedesé. I e taba, e tin ochenta aña kaba awó, Pero tende bon, el a siña palabra, el a yuda obra di Dios na Ecuador, na Perú, na Spain, na Francia y otro lugarnan di mundu, pero el a bisa esey, ora m'a bay iglesia, ora m'a bay servishi, m'a tende palabra di Dios y mi ta disponibel pa obedece Dios. Y esey ta algo importante, mi rumannan, y esey ta determina nos comunion cu Dios. Tin hende cu nan ta bisa, mi ta kere den Dios. Sí, hopi hende nan ta kere den Dios. Pero cuanto hende ta disponibel pa obedece Dios, esey ta otro cos. Amén. Cuanto di e cosnan cu Dios ta bisa cu nos mester haci e, cuanto di nos ta disponibel pa obedece e palabra di Dios? Amén. Mi rumannan, no mester comprende cu nos por logra crece den e comunion cu Dios. Pero un par di cosnan mi kier bisa boso. Tende bon, e ta algo individual. Amén. Si bo kier crece den e comunion cu Dios, e ta algo individual. E ta algo personal. Amén. Por ta bo ta den iglesia y bo ta bisa, Mi ta bai na un bon iglesia, su doctrina ta mane Bijbel ta siña. Sí, esey ta berdad. Nos ta atende palabra di Dios tur diadomingo. Sí, pero no lubida, bo mester tin un relacion personal cu Dios. Amén. E relacion aki, e comunion cu Dios ta personal. Ey, niun hende por hacié pa nos. Niun hende. Pastor, yuda mi. Esey ta algo di bo cu Dios. Amén. Nos ta haci oracion pa bo, pa bo vida, pa bo famia, pa bo problema, pero e relacion ta algo individual. Amén. E ta algo personal. Gloria na Dios. Niun hende por hacié pa nos. Ey, tende bon. E mayornan no por hacié pa su yunan. Amén. Un mucha, un yu por bisa, Ey, mi tata ta un bon cristian. Sí, pero bo tata no por haci e obra ey, e relacion ey cu Dios si bo no ta crece den dje. E ta individual. Amén. E ta algo di nos, e ta individual y nos mester comprende esey. Mi rumannan, Bijbel ta bisa, e alma cu ta haci pica, e ta muri. Esei kier men, mi rumannan, si nos kier bai den un komunion ku Dios, manera Beibel ta bisa, nos mester komprondé e ta algu personal. Amén. E ta algu individual. E ta algu di nos ku Dios. Amén. I mi kier duna bo kuatro puntonan ku ta importante i ku ta yuda nos si nos por, si nos kier bai den un bon relashon ku Dios. Amén. E promé di nan ta Nos mester hasi un elekshon. Nos mester tuma un desishon. Amén. I esei ta importante, mi rumannan. Tin hende ku nan ta bini iglesia, pero nan no, no a hasi elekshon di bisa, No, mi lo bai krese den e relashon ku Dios. Mi lo bai duna e promé lugá na Dios. No tin hende ku nan ta bin, sí, nan ta tende palabra di Dios, pero Dios no ta yena e promé lugá den e vida di e persona ei. Amén. E promé kos ku nos mester hasi ta un elekshon. I tende bon, mi rumannan, e mayoria di kosnan di mundu aki unda nos kier yega, e meta, e propósito unda nos kier yega, ta dor di un elekshon. Bo ta disidí. Un mucha ta bai skol i e ta bisa, Mi kier bira un bon homber mañan i mi kier haña un bon futuro. Ok, e ta un elekshon. E mester disidí. Mi rumannan, asina ta bida kristian, ta un elekshon di nos. Nos ta disidí, kada un di nos ta disidí. Bo ta bin na e lugá aki i bo tin dos opshon, bo ta alabá Dios i adorá Dios Ku henter bo kurason o bo ta bisa, Mi no kier alaba Dios. E ta un elekshon. Bo tin un elekshon, Mi kier, mi kier tin un bon relashon ku Dios promé ku tur kos den mi bida. Mi lo bai buska Dios. Pero tambe bo por bisa, No, mi no ta wòri ku Dios. Mi no ta duna e promé lugá. Mi tin hopi kos promé, trabou, famia, e. Negosio y hopi cos cu mi ta haci, por ta mi rumannan, pero tende bon, nos tin un eleccion. Amén. Amén, mi rumannan. I esei ta algo importante ku nos mester komprondé. Asina ta e relashon ku Dios nos tin. E promé punto ku mi kier trese serka boso ta un elekshon. Den Beibel nos ta haña un un homber, su nomber tabata Daniel. I nan tabata, nan a, e, e pueblo di Babilonia, e rey di Babilonia, a hiba Daniel i otro hombernan kaptivo na e region ei. Pero Daniel a disidí, Daniel a tuma un desishon. Mi no lo bai partisipá di e kosnan di Babilonia, mi sa kiko nan ta hasi. Mi sa ki sorto di diosnan nan tin, pero mi sa kual ta mi elekshon. Mi rumannan, esei ta e promé kos. Si un hende kier bai den un nivel mas halto den su relashon ku Dios, e mester tuma, e mester hasi un elekshon. Amén. Di dos, mi rumannan, tende bon. Nos mester establesé propósitonan mas ku meta. Tende bon, tin hende ku tin un meta, pero un meta ta algo ku nos ta yega, nos ta, por ta nos ta hasi un bon trabou pa yega te na un meta. Pero ora nos ta yega te na e meta, nos ta bisa, no worry, m'a yega te na e propósito, na e meta. Pero e invitashon ta pa hasi un propósito mas ku un meta. Pasobra e propósito ta un level up. Amén. E ta algo mas alto. Amén. E ta un lugar mas alto. E propósito, ora un hende ta bisa mi kier, e propósito di mi ta pa bira un cristian cu tin un bon relacion cu Dios. Mi rumannan, e no ta un meta. E propósito ta algo cu tur dia e ta crece. E no tin un final. Tur dia e ta bisa mi kier mas. Y mi ta crece te na e lugar ey y mi kier bay un tiki mas. Y mi ta yega na e lugar mas alto. Mas haltu i mi kier bai un tiki mas. Amén. Esei ta e propósito. Amén. I ora nos ta yega, nos ta, nos kier keda den dje. I esei ta algo, mi rumannan, esnan ku kier bai un tiki mas leu ku Dios, nan ta traha ariba dje. Amén. Gloria na Dios. Di tres, Esnan ku kier un komunion mas serka ku Dios, nan ta krese dor di e siñansa di Hesus. Amén. Nos no ta hasié manera nos ta pensa. Tin hopi hende ku nan ta aktua manera su su konsiensia mes, su pensamentu mes, manera nan ta pensa, manera nan ta kere. Pero mi rumannan, Si nos ta actua mane nos pensamentu, tende bon, hopi biaha bo no ta bo no ta exigi bo mes. Por ta bo ta exigi pero no mane Dios ta siña bo. Amen. Y no si nos kier bay un tiki mas haltu den nos comunion cu Dios, nos mester crece den e cosnan cu Jesus a siña nos den Bijbel. Amen. Di cuater, mi rumannan, Nos tin un problema den mundu aki y e ta algo cu nos mester reflexiona den dje y esey ta e di cuater punto cu mi kier trece. Nos mester tin un pensamento den cosnan eterno y no den cosnan temporal. Amén. Y esey ta e problema. Hopi biaha nos ta pensa den kosnan temporal, pero nos relashon ku Dios ta trese o si nos kier bai den un komunion ku Dios, nos mester pensa ku e relashon aki ta bai un tiki mas leu di un aña, di dos aña. E relashon ku Dios ta un relashon eterno. Amén. Si bo ta pensa den kosnan temporal, bo ta traha pa kosnan temporal i bo ta kana asina. Pero mi rumannan, nos relashon ku Dios ta determiná nos eternidat. I ora un hende ta pensa asina, e ta bisa, No, mi, mi bida mester ta diferente. Pasobra mi no ta trahando pa un luna, mi no ta trahando pa un aña, mi no ta trahando pa un tempu so, no, mi ta bibando un komunion i un relashon ku Dios pa henter eternidat. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Un biaha mas, rumannan, nos por bisa gloria na Dios. E cuatro puntonan aki ta hopi importante, mi rumannan. Si nos kier bai un tiki mas leu, no no lubida esaki, eleccion, propositonan mas cu meta. Nos mester crece dor di e siñansa di Jesus y nos mester pensa den cosnan eterno y no di tempo aki. Amén. Pero tende bon, mi rumannan, kiko ta representá ora nos tin komunion ku Dios? Kiko ta representá esei? Kiko ta nifiká esei? Amén. Nos mester komprondé, mi rumannan, si nos tin komunion ku Dios, nos tin bon komunion ku nos rumannan. Amén. Nos no por bisa ku mi tin un bon komunion, pero mi no tin bon relashon ku mi rumannan. No, no ta funshoná asina. No lubidá dianan pasá nos a papia over di dje i nos a bisa ku e relashon ku Dios ta determiná nos relashon ku nos rumannan. Amén. Of tambe nos por bisa, e relashon ku nos tin ku nos rumannan e ta determiná kon ta nos relashon ku Dios. Amén. I esei ta algu importante pa nos bida, mi rumannan. Gloria na Dios. Beibel ta bisa ku nos ta miembro un ku otro. Amén. Bo ta parti di un kurpa. I esei ta algo ku nos mester komprondé, nos ta parti di e kurpa di Kristu. Amén. I mi kier puntra awor mainta a kada un di mi rumannan, kuantu di boso kier bai ku Kristu Hesus na Reino di shelu? Amén. Kuantu di boso kier esei? Nos no ta, mi rumannan, nos ta bini akinan sí, i evangelio ta siña nos pa un bida mihó, e ta siña nos den tur kos. Tende bon, si e humanidat aki, si mundu aki nan ta obedesé palabra di Dios, e bida di mundu tabata hopi diferente. Pero esei no ta e prinsipal propósito di nos ta akinan awe mainta. No. E ta yuda nos, sí. E ta siña nos, sí. E ta guia nos, sí. Nos ruman Sandra tabata bisando, e mihor regalo ku m'a haña tabata e Palabra di Dios, Evangelio di Dios. E homber ku a bai serka na mi kas pa siña mi Palabra di Dios, esei ta e mihor regalo, sí. E ta yuda nos den tur kos, pero e tin un propósito mas grandi. E propósito di Dios ta pa hiba su yunan kuné na Reino di shelu, pa nan por keda kuné pa henter eternidat. Mi rumannan, kual ta e propósito di su tata ku su yu? Kiko bo kier pa bo yu? Kiko bo ta purba ku bo yu? Mi ta, mi ta pensa ku boso ta pensa, boso ta pensa meskos ku ami. Mi kier e mihó futuro pa mi yu. Kuanto di boso kier e mihó futuro pa su yu? Asina Dios ta ku nos. Mi rumannan, Dios kier duna nos un eternidad kuné. Pero si nos kier yega te na e propósito ei, nos mester komprondé. E ta representá un bida diferente, un komunion ku nos rumannan, un bida diferente. I un kos mi kier bisa bo, mi rumannan, e komunion ku Dios tabata e promé kos ku e hòmber a pèrdè den e hòfi di Edén. Amén. Nos a perde e comunión cu Dios. Ora Adán y Eva nan a desobedece Dios, nan a perde e comunión cu Dios. Pero tambe pensa awe mainta, nos tin un oportunidad de bin bek na e Comunion cu Dios. Amén. Y awe mainta mi kier bisa boso, esaki ta un bendicion, gloria na Dios. Esaki ta un oportunidad asina bunita cu Dios a duna nos. Pero cuanto di boso kier crece den e comunion cu Dios? Pasobra no ta algo cu nos ta bisa esaki ta automatic. No. Nos mester haci nos trabao si nos kier bay un tiki mas leu den e comunion cu Dios. Bo mester haci bo trabao. Amen. No ta asina mane hende ta pensa, no, mi tin bon relashon ku Dios. No, no, no ta mane nos pensamentu, ta mane Beibel ta siña nos. Gloria na Dios, gloria na Dios. Mi rumannan, e komunion ku Dios ta hopi importante. Si nos ta reflekshoná un tiki ariba dje, kiko a sinti Adan i Eva ora Dios a bisa, Boso mester sali di e presenshi di mi, boso mester bai afó di e hofi di Eden? Boso por pensa, nos por pensa un tiki kiko tabata esei, kiko a nifiká esei pa nan ora nan a tende e bos, e palabra di Dios, ora Dios a bisa, Boso mester sali di e lugá aki. Nan a perde e oportunidat. Dios a pone un angel pa sera porta di e lugá ei pa nan no por bek atrobe na e lugá ei. Nan a perde e komunion ku Dios. Nan a perde tur kos ku nan tabatin. Pero mi rumannan, asina tabata, asina tristo tabata ora e homber a perde e komunion ku Dios. Pero mi rumannan, awe mainta tambe nos tin un bendicion, nos tin e oportunidad de bolbe bek na e comunion cu Dios. Si tabata tristo pa perde, awe mainta nos por bisa nos tin e bendicion di por bin cerca nos Dios, di por alaba nos Dios, di por sinti e presencia di Dios meimei di nos, di por sinti e Spiritu Santo di Dios ku nos. Pero kuantu di boso ta apresiá esei? Esei ta e pregunta. Kuantu di nos ta balorá e oportunidat aki? Kuantu di nos Ta bisa, No, mi no ta, si un hende no kier bini iglesia, mi no ta wori, mi ta, mi ta sinti doló p'e, sí, e ta parti di, di e kurpa di Cristo, sí, mi ta bai yam'el, sí, esei ta mi trabou, pero mi tin un relashon ku Dios, amén. I mi mester krese den dje. Si mi ruman no kier yega pa hasi orashon na na iglesia promé ku servishi, e ta e ta e desishon di mi ruman, pero esun di mi ta diferente. Muchanan, ora mi tabata un mucha, hopi m'avisa djahuegs di siman aki, Mi tabatin amigo ku nan a bisa mi, No, bai di sirbishi. No, no, ban kana, bai afó, nos por bai. E ruman ku lo bai siña palabra di Dios no ta siña bo. I mi a bisa den e tempu ei, No, mi a bini iglesia, mi tin un propósito. Hopi di nan a bisa, No, ke nos por keda den e último stul i nos por papia i nos ta hari. Pero no, mi a bisa, No, mi kier bai un tiki mas dilanti. I hopi di nan a bisa, No, nos no kier bati nos man i nos no kier can. No, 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 mi tin un relacion cu Dios. Esaki ta diferente. Mi ruman, si bo kier bai un tiki mas leu cu Dios, bo mester tuma decision diferente. Pero tende bon, mi rumannan, e secreto di Dios, e cosnan di Dios ta pa esnan cu ta pensa diferente. Amén. I m'a bisa djahues e sekretonan enigma. Mi no sa si boso ta komprondé e palabra enigma. E sekreto di Dios, kosnan sekreto di Dios, Dios ta duna, Dios ta revelá na esnan ku ta pensa diferente. Amén. Amén. Pa hende ku ta bisa, no, si bo no ta wori, esei ta bo desishon, pero ami Dios ta promé pa mi. Amén. Mi kier un mihó relashon ku Dios, un mihó komunion ku Dios. I mi kier puntra awe mainta, kual ta bo pensamentu? Awe mainta bo ta bini, nos ta siña e palabra di Dios, pero e elekshon ta di bo. No wori. Bueno, Dios ta bisa. Mi rumannan, Dios ta duna nos mane nos kier. Bo ta bisa no wori, Dios ta bisa bo, ok, no wori. Bo kier pone mi den e di dos luga? No wori. Bo no tin tempu pa mi? No wori. Bo no tin, bo no ta percura pa crece den e comunion cu mi? No wori. Bo tin hopi cos prome cu Dios? Dios ta bisa, no wori. Unda bo kier. Pero, mi rumannan, esnan ku kier haña bendishonnan di Dios i drenta den e sekreto ku Dios ta. Esnan ku ta pensa diferente. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, kere mi algo awe mainta. E komunion ku Dios ta un oportunidat hopi balioso. Mi no ta tende un amén so. E komunion ku Dios ta un oportunidat hopi balioso ku nos tin awe mainta. Amén. I m'a pone un ehempel. Tin hende ku no, nan no sa kiko ta nifiká un bon komunion ku Dios. I e ta manera Mi tabata bisando, si mi ta poni, si mi ta yama un joyero, un mener cu ta traha ariba piedra precioso, y mi ta yama un mucha, y mi ta poni dilanti di nan un perla, un piedra precioso, y mi ta bisa na e mucha, esaki ta un perla. I mi ta yama e joyero, si mi ta puntra na e joyero i mi ta puntra na e mucha, Kiko ta esaki? Tur dos ta bisa mi, Esaki ta un perla. I e mucha por bisa mi, Esaki ta un perla. Sí. Pero mi rumannan, e kos ku e mucha no tin konosimentu ta e preis di e perla. Pero e joyero, e mener ku ta traha ku piedra presioso, e sa kiko ta nifiká esei. Un kos mi kier bisa bo, mi rumana, esnan ku ta serka di Dios, nan sa e privilegio ku nan tin ora nan tin un bon komunion ku Dios. Nan sa kiko ta nifiká, nan sa unda nan por bai ku un bon relashon ku Dios. I esei ta algu ku nos mester komprondé, mi rumannan, e komunion ku Dios ta duna nos kosnan inkreibel. Dios ta revelá kosnan grandi. Dios ta bendishoná bo bida. Dios ta duna bo bendishon di dje. Dios ta yena bo bida ku kosnan ku bo no ta komprondé. Dios ta duna bo poder. Dios ta duna bo grasia. Pero esei ta algu ku nos ta disidí. P'esei m'a bisa, si nos kier bai, si nos kier krese den e komunion ku Dios, e promé kos ta elekshon. Bo mester disidí kiko bo kier. No, mi ta bai iglesia, pero no, no mucho, no, mi no, no ta wori ku nan. Mi ta bai, sí, mi ta sinti, e ta gusta mi, mi ta balorá i mi ta haña ku e ta bon pa mi, sí, pero mi rumannan tin hende ku nan ta bisa, no, mi kier, mi kier bai un tiki mas serka di Dios. Gloria na Dios, gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, esnan ku kier bai mas serka den e komunion ku Dios, Tende bon, ta esnan ku taba purba pa buska Dios. Ta esnan ku nan ta bisa, No, mi mester bai un tiki mas leu kuné. Pero tambe nan mester laga e mundu patras. Pasobra nos no por bai den un bon relashon i den un bon komunion ku Dios si nos kier kana na mesun paso ku mundu. No, no, no ta, no ta funshoná asina. Si bo ta estimá Dios, bo mester bisa na kosnan di mundu keda einan. I si bo kier stima mundu, bo, mi rumannan, bo ta, bo ta bisa e kosnan di Dios keda einan. Pero huntu nan no por kana. Un ku otro no ta kana. No ta bai. Amén. I esaki ta algu ku nos mester komprondé. Pero mi rumannan, Beibel ta bisa na buki di Jeremias capítulo dos vers diestres, Tende bon, hopi biaha nos ta toma decisionnan robes. Hopi biaha mi ta pensa, dikon nos ta disidí asina? Si nos sa kiko ta bon, si nos sa kiko ta mihó, si nos sa unda nos por bai ku e relashon ku Dios, si nos sa unda nos famia por yega si nos ta kana i nos ta keda ku Dios, dikon nos ta hasi man'é e pueblo aki? Tende bon kiko Dios a bisa. Boso por lesa e hunto ku mi, please? Pasobra mi pueblo a kometé dos echo di maldat. Nan a bandoná mi, e fuente di agua bibu, pa traha rembak pa nan mes. Tende bon ku no por tene agua. Hopi biaha nos ta asina, mi rumannan, nos ta laga e bendishon, e fuente, e oportunidat, e kos ku nos sa unda nos tin seguridat, unda nos tin un bon futuro, pero nos ta lag'é. I Dios ta bisa dos kos, dos echo, mi pueblo a hasi kosnan ku no ta bon. Mi rumannan, no mester pensa riba dje. Ey, tende bo, mi rumannan, nos ta bibando tempu difísil, pero tin hende ku nan ta kana. Nan a keda trankil. Nan a bisa, No, mi ta biba manera mi ta pensa. Pero si bo ta reflekshoná un tiki, esaki ta tempu pa bai un tiki mas leu den nos komunion ku Dios. I nos mester wak si nos a habri porta, si nos a kambia Dios, si nos a tuma kosnan ku no ta trese bendishon pa nos i nos ta laga e fuente di bendishon. Mi rumannan, no laga Dios, no laga e fuente di bendishon, no laga bo futuro, no perde e oportunidat ku bo tin. Ey, no perde e futuro di bo yuna. Keda ku Dios, kana kuné. Ey, mi rumannan, traha ariba bo komunion ku Dios i boso lo bai bira hende ku ta haña bendishon di Dios. Amén, amén, den e bida aki i den eternidat. Pero hende no ta komprondé. Hende ta hasi otro kos. Nos lidernan e mundu aki i nan ta hasi otro kos. Pero boso ku ta aki nan awe mainta reflekshoná den dje, kiko nos lo bai hasi ku nos bida spiritual? Pastor e situashon aki, e problema aki, mi rumannan, lag'é na un banda. Pero e promé lugá ta e komunion ku Dios. Amén. Por ta bo tin problema. Por ta bo ta pasando den situashonnan difísil. Por ta bo ta pèrdè un tiki. E kos ku bo a sinti ora bo a yega na e lugá aki, por ta bo tin un tempu i bo relashon ku Dios no ta den e e nivel, e level unda mester ta awó. Pero mi rumannan, nos por traha riba dje. Nos por bai un tiki mas den e komunion ku Dios. Nos por krese den dje. Si bo ta sinti awe mainta ku e relashon no ta bon, pero esei ta algu ku nos nos por drecha. Awe mainta nos por bai mihó den nos komunion ku Dios. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. E apostel Pablo el a bisa ku e kier poni tur kos na un banda pasobra e propósito di dje tabata pa por ta mas serka di Dios. I esei ta algu ku nos mester reflekshoná awe mainta. Kiko ta mihó pa bo bida? Pablo tabata un homber, e tabatin hopi kos, pero el a komprondé, No, e kosnan aki ta duna mi un resultado, pero e relashon i e bon komunion ku Dios ta hiba mi na otro nivel. Amén. Amén. Mi rumannan, esei ta algu importante pa nos. Pero esei ta nos desishon. Den e buki di Filipensenan kapítulo tres, bers ocho. Boso por les'é, please? Tende bon, e homber aki a tuma un desishon. No, no, tin, mi tin kosnan sí. Mi rumannan, e tabatin konosimentu di ki sorto di kosnan e tabatin. E tabatin konosimentu ku e tabata un hòmber ku importansia, ku un posishon importante, sí, pero te, pero tambe e hòmber aki a komprondé, no, no, Pero e kosnan aki ta kosnan material, ta kosnan di mundu, ta kosnan ku ta duna mi un resultado, pero un resultado ku mañan mi no tine mas. Pero e komunion ku Dios ta hiba mi mas leu. I esaki ta algo ku mi kier invitá kada un di boso awe mainta. Mi rumannan, e komunion ku Dios ta hiba bo mas leu. E komunion ku Dios ta hiba bo hopi, hopi mas leu. E ta trese bendishon ariba bo bida, mi ruman. E ta duna bo salbashon. Tende bon, e komunion ku Dios ta determiná bo salbashon. Asina simpel. Asina simpel. No, mi no tin un bon relashon ku Dios. Mi no ta asina serka di Dios. Tende bon, esei ta determiná bo salbashon. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Nos mester tin sed di Dios. Yahweh mainta mi kier puntra cuanto di boso tin sed di Dios. Cuanto di boso tin sed di Dios? Mi rumannan, kiko nos ta hacié ora nos tin sed? Ora nos kier bebe agua, kiko nos ta hacié? Kiko bo ta hacié ora bo kier bebe agua? Bo ta purba, bo ta purba di hañ'é, bo ta bisa, No, mi mester bai, mi mester eh, kumpra, mi mester bebe pasobra mi ten, mi tin sed. Mi rumannan, nos mester tin sed di e presenshi di Dios meimei di nos. Nos mester bisa, Señor, duna mi di bo presensia, Señor. Mi kier di bo, Señor. Mi mester di bo, Señor. Awe mainta mi ta bini akinan, pero mi tin sed di dje. Cuanto di boso tin sed di Dios? Tende bon, e enemigo ta purba di kibra bo relacion cu Dios, bo comunion cu Dios. Esey ta nos mester compronde. Bo kier traha riba dje, pero e diabel no kier, no ta, e no kier priminti bo pa haci esey. E no kier duna bo e oportunidad ey. E lo bay pone un cos, otro cos, un situacion, pero e kier stroba e relacion cu Dios. Amen. Y esaki ta algo, mi rumannan, cu nos mester pensa riba dje. Bo trabou, bo famia, bo yunan, bo kasá, hopi kos. Amén. Bo sa kuantu kos nos tin den e tempu aki ku ta entretené, ku ta kita nos e tempu pa kosnan di Dios, pa lesa Beibel, pa hasi orashon. Nos tin hopi kos. Si nos no ta pone Nos wowo firme de den e importancia di e comunion di cada un di nos cu Dios. Mi rumannan, tin hopi cos cu diabel ta trece cerca bo pa estroba bo relacion cune. Amen. Boso por bisa gloria na Dios. David, den algun momento de su vida, El a bai un tiki leu den e komunion ku Dios. O ma, o mihó, el a bai, el a bai, el a poni den algun momento de su bida e komunion ku Dios den e di dos lugá. Pero despues el a reflekshoná i el a bisa, No, esaki no ta e mihó desishon. Esaki ta trese mi problema. Esaki, esaki no ta duna mi e kos ku mi kier, esaki no ta e propósito di mi. Mi kier, mi kier ta serka di Dios. I el a bisa, Ora mi tabata serka di Dios, m'a eksperensiá algo diferente. Mi rumannan, ora nos ta serka di Dios, nos ta Experenciá e poder di Dios, e gracia di Dios, e misericordia di Dios, e bendicion di Dios den nos bida. Cuanto di boso kier esey? Amen. Cuanto di boso kier keda den dje? Mi kier puntra awe mainta, mi rumannan, cuanto di boso kier bai un tiki mas leu den su relacion cu Dios? E komunion ku Dios ta trese bendishonnan na nos bida. Dios a yama un homber, su nomber tabata Noé. Y Dios a bisa e homber aki, Noé, henter humanidad lo bai muri. Pero bo sa, mi tin un propósito ku bo. Pa bo i pa bo famia, mi tin un propósito. Pero bo sa dikon Noé a haña esei di Dios? Dikon Noé por tende un sekreto asina di Dios? Dios no mester papia ku un hende. Dios no mester bisa kiko e kier hasi. E ta Dios, e ta doño. Pero bo sa, mi rumannan, Noé tabatin un komunion ku Dios. Dios a yama un homber, su nomber tabata Abraham. I Dios a bisa Abraham, Ey, Abraham, mi sa, tende bon, Abraham. Mi lo bai trese kastigo na siudadnan di Sodoma i Gomorra. Pero bo sa, mi tin un propósito. I mi kier laga bo sa e propósito ku mi tin. Dikon Dios ta hasi esei? Dios ta hasi esei ku hende ku tin un bon komunion kuné. Mi rumannan, bo kier komprondé ken Dios ta? Bo kier wak e milager di Dios? Bo kier drenta den e sekreto di Dios? Bo kier haña i bo kier komprondé e enigma di Dios? Bo, bo kier komprondé kon Dios ta papia, kiko Dios ta hasi, kiko Dios kier duna bo, kiko Dios por duna bo? Mi rumannan, drenta den un mihó komunion ku Dios. Mi kier invita boso pa lanta para awe mainta. Tres homber. Jesus a, nan tabata cerca di Jesus, nan tabata rond di Jesus. Y tabatin diesdos homber cu tabata rond di Jesus, diesdos homber importante. Cada un di nan tabata un disipel di Jesus, mi rumannan. Pero tabatin tres cu nan tabata un tiki mas cerca. Esei kier men, mi rumannan, por ta aki nan tin hende ku ta ta yu di Dios, sí. Boso a wordo baktisá den e nomber di Hesus, sí. Boso a haña pordon di bo pikánan, sí. Pero Hesus kier hasi manera el a hasi ku Pedro, Hakobo i Huan. El a bisa, Bin serka mi. Boso kier komprondé un tiki mas di mi? I nan tabata mas serka di Hesus. Awe mainta nos por hasi mesun kos. Bo por keda unda bo ta o bo por bisa, Señor, mi kier bai un tiki mas serka di bo. I Hesus a yama nan i ora nan a bin serka Hesus, Hesus a mustra su gloria. Hesus a transformá dilanti di nan, i nan a keda asina sorprendí, nan a keda asina spantá i nan a bisa, Wow! Kiko ta esaki? Wow! Nos, nos a wak ku bo a lanta morto, bo a hasi milager, pero no, nunka nos a eksperensiá bo gloria, bo poder, bo majestad. Esaki ta algo glorioso. Hesus a yama nan, Mi rumannan, pero bo sa kiko a sosodé ku nan? Nan tabata un tiki mas serka di Hesus. Mi kier puntra wei mainta, kuanto di boso kier ta, kier ta un tiki mas serka di Hesus, kier bai mas serka di Hesus? Mi rumannan, esnan lo bai haña di e, di dje sekreto. Esnan lo bai haña di Hesus bendishon. Esnan lo bai haña di Hesus revelashon diferente. Gloria na Dios! Bo kier keda unda bo ta o bo kier bai un tiki mas ariba? Mi kier bai un tiki mas leu kuné. Pero esei ta e desishon. E Salmo 25 verges 4 e ta bisa, Esnan ku tin komunion kuné, nan lo haña, Dios lo haña sa su pakto, su proyekto, su sekreto, su bendishon. Pero e ta pa esnan ku ta mas serka. Mi kier bisa, Señor, mi kier ta mas serka di bo. Mi rumannan, e komunion ku Dios, tende bon. E ta duna sentido na vida. Esaki ta un tempo don unda hopi hende nan kier kita su mes bida. Pero e comunion cu Dios ta duna sentido na vida. E comunion cu Dios ta duna proposito na vida. E comunion cu Dios ta duna significado na vida. Muchanan, hopi Hopi hende yon ta bai den droga i den hopi kos, nan ta kita su bida i nan no sa kiko nan por eksperensiá pa pa buska sentido na bida. Pero mi rumana mi i hende yon, ora bo ta bin serka Hesus i bo ta drenta den komunion kuné, bo ta haña ku den dje e bida tin un signifikado diferente. Gloria na Dios! E komunion ku Dios ta duna seguridat. E komunion ku Dios ta vense e miedu. E komunion ku Dios ta yena di pas. E komunion ku Dios ta yena di konfiansa. Mi rumannan, awe mainta nos por bai un tiki mas serka den nos komunion ku Dios i mi kier puntra na mi rumannan kuanto di boso kier esei. Mi kier bai un tiki mas. Mi amigo, bo kier drenta den e comunion cu Dios? Bo mester tuma un decision. Bo mester bai un tiki mas cune. Bo mester tuma haci un eleccion. Pero Dios kier duna bo su secretonan. Dios kier bendiciona bo bida. Mi kier invita boso pa haci un oracion. Cera bo wowo y bisa, Señor, mi kier bay un tiki mas leu. Mi kier ta mane e joyero. Mi kier compronde e prijs di e bendicion di mi por tin un comunion cu Dios. Mi kier sa e prijs di e perla aki, di e piedra aki. Bisa Señor, bisa Señor yena mi. Bisa Señor mi tin sed di bo. Bisa Señor yuda mi pa mi por vence e cosnan cu ta estroba mi. Bisa Señor mi tin mester mas di bo. Sí, mi ta chikitu mi sa, pero mi tin sed di bo Señor. Mi tin sed di bo Señor. Mi kier bebe, Señor, di bo presencia. Mi kier bebe di bo Espíritu Santo, Señor. Bisa esei, mi rumannan, Dios ta akinan awe mainta. Dios ta akinan awe mainta. Dios, Dios kier yena bo vida awe mainta. Dios kier yena bo vida. Dios kier yena bo vida. Bisa Señor. Bisa Señor, Señor, Señor. Mi rumana no mester casi e parti di nos. Mi rumana, mi amigo. Nos mester casi nos parti. Parti ta di Dios. Está disponibel, pero e otro parti ta di bo. E otro parti ta cada un di nos. Señor, ayúdame. Sí, Señor. Bisa, Señor. Bisa, Señor, ayúdame. Dios, mi kier bai un tiki mas alto. Den comunión cu bo. Mi kier anhela bo presencia den mi vida. Mi kier sinti bo Espíritu Santo, Señor. Mi ruman bisa esei, Señor, yena mi, yena mi ku bo Spiritu Santu. Señor, mi rumannan manera Sakeo nos mester bai. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Oh, aleluya, aleluya. Drenta. Drenta den mi bida, Señor. Drenta den mi bida. Señor, drenta den mi bida. Sana, Señor, sana, sana. Siña mi Dios, siña mi di bo santidad. Dios, Dios, aleluya. Amén, amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Señor, mi kier bai mas leu. Tene comunión cu bo, Señor. Mi kier bai un tiki mas leu den dje, Señor. Hasi. Señor, yuda mi. Aleluya. Aleluya, aleluya. Cuanto di boso kier bai un tiki mas leu den e relacion cune? Bon, mi hermana, nos lo bai haci un oracion.